Bueno, como pueden ver, este es el parqueo de donde yo trabajo. Y miren las montañas de nieve que hay. Un poco más. Bueno, allí hay mucha nieve. Esa fue una tormenta de nieve que cayó ayer. Nieve por todos lados. Así es la vida en América, con este frío. Saludos y espero que se suscriban a mi canal. Seguiré subiendo videos más adelante.